Ӳкессине пӗлсен тӳшек сар теҫҫӗ халӑхра. Ҫӑлавҫӑсем те инкек пуличчен асӑрхаттарни тӗрӗсрех тесе шутлаҫҫӗ. Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен министерство ӗҫченӗсем тата манӑн ӗҫтешсем кӳлемӗше тӗрӗслевпе тухрӗҫ. Асӑрхаттару паллисемпе карталаса тухнӑ кӳлемӗшре ларакан пулӑҫсене нимӗнпе те хӑратаймӑн ахӑртнех. Хула шӑв-шавӗ те, тытӑнсах ҫитеймен пӑр ҫӑтӑртатӑвӗ те вӗсене чун киленӗҫӗпе айланма чӑрмантармасть. Как называется? Окунь. Окунь. Вот один. Такие маленькие, наверное, только жарить. Маленький кошкам. Пӗрисем кушакӗсене тӑрантарасшӑн, теприсем ҫынсен пурнӑҫне упраса хӑварасшӑн. Инкек тени урайӗнченех сиксе тухассине халап-юмах тӑрӑх мар, пурнӑҫри тӗслӗхсенчен пӗлсе ҫитнӗ ҫӑлавҫӑсем яланхиллех питӗ сыхӑ. Вообще первый раз на лед выходит, да, если вот нет никаких следов. Пӑр ҫине пуҫласа тухсан, ҫын йӗрӗ пулмасан, тимӗр вӗҫлӗ патакпа хӑвӑр умра тытса пӑра хуллен таккаса тӗрӗслемелле. Сирӗн ҫумра яланах тӑршшӗпе 15 метр кая мар вӗрен пулмалла. Инкек пулсан туртса кӑлармалӑх. Хулкка пек ҫӑмӑл, шыв витермен ӑшӑ ҫи-пуҫ тумланни те паха паллах. Анчах вӑл та пӗр минут, минут ҫурран ытла авӑра ҫакланас пулсан тытса тӑраймасть теҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Эпир калаҫнӑ пулӑҫсем ларнӑ вырӑнта пӑр чӑнах та лайӑх шӑннӑ. Кунта вара хула витӗр тухакан юханшывсем выляса тӑнипе пӑр шӑнмасть хӗлӗпе те, ак кунта та. Ниепле те 7 сантиметр ҫук. Ҫакна кура тӑркачах пул тытма кӳлемӗше анса ларакансем ирӗклӗхпе тивӗҫсем пӗр те вӗри ӑнлавсем пулнине манса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та йӗрке хуралҫисем тата ҫӑлавҫӑсем тӑкаксене саплаштарма та, ҫынсене яваплӑрах пулма та хистекен ӑслайпа усӑ курма тытӑнмаллах теҫҫӗ. Вӗсем ыйтнипе Халӑх палати Министрсен кабинетне пӑхса тухмалли сӗнӳ хатӗрленӗ. Ӑна йышӑнас пулсан тытӑнман пӑр ҫине тухакансене укҫа тӳлеттермелле тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Павел Иритков.